Sisimiut TV ullumi tallimanngornermi decembarip tallimaani 2003 isiginnaarluarisi. Aallarniutigalugit tusarnaarpagut erinarsoqatigiit Noqarteq siusinnerusukkut Sisimiut TV-ata immiussarisimasaa. Tusarnaarparput juullip ullaa erinniortoralugu Johan Kleist aavaat taalliortuulluni Abel Christiansen. Erinakkut aallakaatitap ingerlanerani akunniliutigillattaassavagut. Aallartiutinnata una naneruutinnguaq oqaatigilaassavara suminngaanneernersoq. Ukiut tamaasa Centrum Kioskip ileqqorisalersimavaa Sisimiut TV decembarip aallartikkaangat naneruummik tunisarlugu. Ukioq manna aamma taamaaliorsimavoq, pingasunngormallu aallakaatigatta oqaatiginngitsoornikuugakku tassa maannakkut oqaatigilaassavara una naneruut kusanartoq aammalu pinnersarluarsimasoq tassa Centrum Kioskip tunissutigimmagit tunisisullu aamma qutsavigaagut. Ullumikkut aallakaatitsinissatsinni pulaartoqarluta maani inimi juullerpalaartunnguami oqaloqateqarujussaagut. Tikilluaqqussavagut højskolip pisortaa Laasi Lars Olsvig. Taavalu aamma H.C. Petersen atuakkiortoq nunatsinnilu aamma ilisarisimaneqarluartoq. Tikilluarit, ulluni makkunani aamma Sisimiuni tikeraartoq. Taakkua sammineranni siullermik H.C.-p Sisimiuni tikeraarnermini sammisassaa taanna oqallisigilaassavarput imaluunniit eqqartulaassavarput. Tamatumalu kingorna aamma sapaatip akunnerata tulliani højskolimi pisussat ilaat aamma tikikkumaarparput. Siullermik H.C., illit Nuummeeqqammerputit maannalu Sisimiunut tassa apuussimalerlutit. Siullermik aamma allagarsiunneqarsimasumik takuneqarsinnaavoq aqagu arfininngornermi højskolimi oqalugiassamaartutit, tassalu oqalugiarninni sammissamaarpat silap pissusia. Taanna oqalugiutissat qanorpiaruna aallaaveqartoq? Suu, tassa qangarsuarli ukiut 50 sinneqalerput nunatta silaata pissusia taalannguarneri malittarigakkit. Taamanikkut nalusoqujussuugaluarlugit kisianni ungataanni soqarnersoq taakku tamanna erseqqinnerusumik paasiniarlugu aamma nalunanngimmat taakku tamakku allannguarnerit sila piinnarnagu kisianni aamma uumasut allaat inuit sunnertaraat. Taamalu taamaalilluni nunatsinni pissaqarniarnerput tamatuminnga aqunneqartoq. Tassami imaakkami uagut inuit inuuffigisartakkat ukiut amerlanerpaamik immaqa eqqaamasaqarfigalugit suliffigalugillu 70-it eqqaaniipput, taakku qaangeraagatsigit iluamik sulisinnaajunnaartarluta taavalu atukkatsinni ukiuni nalaatagut taakkua tunngavigalugit isumaqartarluta tassa nunarput taamaappoq, silarput taamaappoq. Kisianni oqaluttuat najoqqutaralugit tusartakkagullu uteqattaartumik pissutsit aalajangersimasumik ingerlajuartut. Inuup inuunermini nalaattagaani tannerungaatsiaqisut. Taakkulu tassa misissorsimallugit maannakkut nalunngisakka annertungaatsialermata taakkulu tassa tusarumallugit Nuummi qaaqquaannga Issaq Nuummillu ullumi maanga tikippunga. Taavalu Nuummukartussanngoraangama Laasi aperaara tamaani højskole soqutigissappagu aamma tamaani eqqartorusullugu. Taanna samminiakkat tassa oqatsiaravit misissorsimallugit, soorlu misissuineq taava qanoq ingerlassimaviuk? Soorlu nalunngilagut tamakku aamma ilisimatuut assigiinngitsorpassuartigut periuseqarlutik misissuisartut. Illit taava qanoq periuseqarsimavit taamatut paasisaqarfiginiarlugu nunatsinni silaanneq? Siullermik takutissat katersorniarsimavakka aamma taassuma saniatigut nunatsinni kommuneqarfiit tamaviisa ilaat arlaleriaqalunga nunaqarfiit ilaat tamakkertarlugit angallavigisimallugit. Taamaalillungalu tamatuma eqqaani nunaqarfigisassat eqqaanni pissutsit allanngornerit aamma ilanngullugit katersorsimallugit. Kiisalu aamma atuagalliutit aallaqqaaterpiaaninngaanniit 50-ikkut tikillugu nalunngisakka tikillugit tamakkuninnga imaani ujarlerfigalugit aammalu Rinkikkut soorlu Naalakka aallaqqaakkut tamakku itsarlu misissuisut nalunaarutai ilanngussorlugit. Avissaarsimasut ataatsimut katerlugit. Taamaalilluni ilusaat erseriartorami. Aqagu oqalugialeruit tassa allagarsiunneqarsimasumik oqaatigineqarpoq akunnerup ataatsip missaani sivisussuseqartumik oqalugiarniartutit. Taanna imartussaqimmat kisianni maannakkut soorlu naatsumik oqaatigisinnaagukku taanna misissuinerit illit qanoq paasisaqarfigisimaviuk nunatsinni silaannaap pissusaa qanoq issimanersoq, qanormitaava issimava taakku illit paasisasi aallaavigalugit? Tassa nalunngisagut aallaqqaatigeriarutsigit saarulliit takkuttarlutillu ukiut 40 missaanniiriarlutik tammartarput. 1900-kkunni taakku taamaalereerput. Taavalu 1800-kkunni aamma saarullilerujussuusimavoq. 1700-kkunni ilaalu ilanngullugit kingumut. Tassa ukiut 100-kkuutaartut ingerlaneranni. Taamaariarmata taava paasiniarlugu ukiut 100-kkuutaartuni taakku saarulliit kisimik taamaannersut. Paasinarsivoq tuttut aamma taamaattut ila. Taavalu Niels Hans Egede taamani 1721 nunatsinnut pinermini misilissanik kingorna allaatiginerani oqarpoq: Kalaallit Nunaata kujataa tuttulipilorujussuusoq. Taavalu ikiliartortut. Taavalu 1800-kkunni nalunaarutit assigiinngitsut najoqqutaralugit nalunngilagut aamma tuttulerujussuusoq. Kisianni taakku marluk akornanni soorlu Aapakukkut nalaanni ullut arlalissuit ilaat pisuttaraluartut tuttunik takuneq ajortut. Tassa amerlarsuillu ikilisarnerat aamma uagut nalitsinni tassa taamaqqissaaq pigami. Tassa paasinarsiortarami taanna taama ingerlasoq. Aamma nalunngilarput ulluni makkunni natserpassuit ikiliartulersut. 1950-ip tungaanut natsiit pisat taama amerlatiginatik. Taavalu uumasut assigiinngitsut misissorutsigit aamma sikusarnera. Sikusarnera kangerluillu aammalu atit kisitsinni imarsuup taassuma. Paasinarami tamakku tamarmik ukiut 100-kkuutaartut iluini pisartut uteqattaartumik. Tassa imatut paasillugu silaannaq taanna, silaannaap pissusaata allanngortarnera assigikannersumik allanngortarsimasoq. Pissusia assigiittarpoq ukiut 100 ingerlanerani. Ukiut 100 aallartikkaangat soorlu maannakkut 2000-ikkut aallartinnerani. Ila upernaajartaleriartorluni kiatsikkiartorpoq. Taava kiatsiffia annerpaaq nalliuttarpoq. 100-kkuutaartuni 50 angutinnagu, 20, 30, 40-kkunni. Taavalu pueqqortikkiartulertarluni. Taavalu pueqqortinnerpaaffia, sikuusarnerpaaffialu nalliuttarluni 70, 80, 90-ikkunni. Taamaaliorpoq uteqattaartunik ukiut 100 ingerlaneranni pisartut. Taavalu taassuma iluani uumasugut assigiinngitsut kiammik issimilluunniit nuannarisaqartunik najoqqutaralugu qimaguttarlutillu, takkuttarlutillu, amerlisarlutillu ikilisarput. H.C., taakku uterfigeqqilaassavagut. Maannakkut akunniliutigilaassavagut erinarsoqatigiit Noqarteq atussagamikkit naakkinningaartoq Guuterput naa, taalliortoq erinniortorlu Iisaaq Davidsen. Noqartikkut tusarnaarpagut Iisaaq Davidsenip taalliaralugulu erinniaa naakkinningaartoq Guuterput naa. H.C. oqalugiatissat taanna soorunami immaqa annerusumik eqqartorsinnaagaluarparput. Kisianni taakku eqqaatsiariikkavit saniatigut suut aamma tikittussaavigit eqqartorlugit silaannaap pissusianut tunngasut? Siullermik klimap taava silaannaap pissusiata qanoq ingerlasarnera aamma aalajangersimagami issileriartortarnera soorlu kiaffiup nalaani ullut qerinneqanngitsut amerlasoorujussuusarput. Ukiullu 50 kingornatigut tassa nillertinnerpaaffiat nalleraangat ilaanni affaannarmik amerlatigilersarlutik. Tamakku tamarmik naasunut, naasortortunullu soorlu tuttunut. Aammalu uumasunut sikunik asannittunut soorlu natsikkunnut sunniuteqarput. Aammalu uagut inuit pissaqarniarnitsinnut. Allaat 1850-ikkut qaangiuttut klima taamanna silap pissusiata tassanngaannaq ajorsiartorneratigut nipisunik, Diskobugtip itaani kommuneqarfinni maannakkut kommuneqarfinni tamani nalunaarutinik pigisaqarpugut inunnik perlerartoqarsimaneranik. Tassa imaappoq naasullu uumasullu kisiisa attunngilai aamma inuit. Ukiuni makkunani tassa oqaatiginiarneqartarpoq, silap pissusia eqqartorneqaraangat tassa klima. Oqartoqarniartarpoq tassa ukiuni siuliini imaluunniit ukiut 50 immaqaluunniit ukiut qassiugaluarnersut matuma siornamut naleqqiullugu silaannarpunga allanngoriartungaatsiartoq. Illit qanoq malugisimasaqarpit? Nunarsuaq tamakkerlugu tamanna pivoq. Tassa taanna tassami misissuininni Danmarkimi najugaqarama. Danmarkimi ujariarlugit inuit tamakkuninnga ilisimasaqarnersaat satut isigineqartut. Atassuteqarfigisarakkit oqaloqatigalugillu tamaani nunatsinni pisunillu aamma nassuiaallugit. Soqutiginnillutik tassa aamma namminneq misigisaminnik aammalu ilisimasaqaqatiminnik nunarsuarmi tamani siammarsimasunik atassuteqarfigisaminnik qanoq tusartarnitsinni oqaluttuuttaraminga. Tassa paasinarpoq taanna kiatsikkiartornera maannakkut nunarsuarmi tamarmi malinneqartoq. Oqaatiginiarneqartarami aamma soorlu nunarsuup inuisa namminneq pilianik taamatut silaannaq allanngortinneqariartortoq soorlu suliffeqarferujussuit tamakku akuutissalinnik pujuliornerit imaluunniit silaannarmik mingutsitsinerit peqqutaanneqartarlutik. Tamakku oqaloqatigisartakkatit aatsaannguaq eqqaasatit soorlu naapittareerlugit soorlu tamakku eqqartortarpisigit ilumut soorlu tamakku peqqutaanneqartartut ilumoornersut, nunarsuatsinni inuit namminneq piliarinerlugu tamanna. Ilaatigut tikittarpagut kisianni sakkortusaataasut nalunanngilaq. Taakku silap kiatsittarneranut nillertittarneranillu inuit amerlavallaaleqigatta. Tassalu amerlanermi soorlu uumasut allat inissaarukkaluttuinnarpagut. Taannami imaattumut. Pissaqarniarnermut akornutaanngikkaluarluni kisianni 1900-kkunni fabrikkersuit illit oqaatigisattut ila sunik sorpassuarnik aamma pinngortitamut ilaanngitsunik inuit namminneq kimiikkut sanaavinik akoorlutik pujoqalatsitsinersuallu tamakkua uanga isumaqartariaqarpunga kiatsinnerup sakkortunera, kiatsikkiartornera sakkortutinera 1600-kkunni, 1700-kkunni, 1800-kkunnilu kiatsinnerup misissornera naleqqiullugu sukkaneroqisumik annerusumillu misinnarmat inuit tamatuma pisooqataasut. Kisianni pinngortitaq pissutsimisut ingerlavoq sakkortunerulinnarluni immaqa inuit ulapippallaarnerput pissutigalugu. Aap, pissanganarunartorujussuuvoq. Aap. Oqalugiutissat tamakkerlugu soorlu tusarnaassallugu. Laasi, taassuma aqagu ingerlanneqalernerani tassa ualikkut sisamaninngaanneeqquuqaa taanna pisussaammat, akunnerup ataatsip missaani H.C. Petersen oqalugiareerpat soorlu naalaariat tusarnaariat tamakku qanoq periarfissippisigit aamma apersorsinnaavaat soorlu taakku saqqummiussaat pillugit? Ja, tassa eqqartoqqaaratsigu oqarpunga immaqa 45 minut missaani immaqa sivisussuseqassasoq taavalu taanna pinngitsoorani kinguneqartinneqarumaartoq. apeqqutit takkuttussaassammata inuit tusarnaartut akornanni. Immaqalu ila aamma takkussinnaallutik apeqqutissaqareerlutik, ima, uppernarserusutaminnik. Tamakkuninnga aamma kisianni soorunalimi HC aamma utoqqakassaammat qasusartussaanngilarput taamaattumik, aamma imatut nalunaaquttat akunnerpassui apersoqattaarnissaat naatsorsuutiginngilarput tassa. Immaqa en time missaani, tamatuma missaani killilerumaarparput. Taamalu taanna tusarnaariartussanut piffissivisuorsuunnginnami aamma pilerinartuusinnaassalluni. Taannalu aamma eqqaassavarput kalaallisuinnaq ingerlanneqassammat. Piffissaq, taanna piffissaliussarsi arfininngornermi ualikkut tassa sisamanut. Taamaalinerani aamma illoqarfitsinni assigiinngitsuni pisoqaaluttarmat soorlu tulluarnerulaamik piffissaliinissaq eqqarsaatigisimagaluanngilisiuk soorlu amerlanerusut periarfissikkumallugit. Tassa sumulluunniit inissikkaluarutsigu allat piffissaqalissapput allat piffissaarut. Ila ullumikkut taamatut inuuvugut ulapputeqaluta. Taamaattumillu sapaammi inissikkutsigu, sapaammi aggersinnaanngitsorpassuanngussapput. Ataasinngorpallu aallartussaalluni. Tassa piffissaq taanna arfininngorneq taamaalilluta. Inuit immaqa aamma aneerusuttut aneereerlutik, isernerminni aamma atatillugu tusarnaariarsinnaapput. Akunnileeqqilaassaagut Noqartikkut maannakkut tusarnaaqqissagatsigit atussagamikku qutsavigaakkit Naalagaq Guutiusoq taalliortoq erinniortorlu Ulrik LGF Rosing. Noqartikkut tusarnaarpagut atormassuk qutsavigaakkit Naalagaq Guutiusoq Ulrik LGF Rosingip taalliaralugulu erinniaa. Laasi, una tikilaarusussavara sapaatip akunnerata tulliani ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut højskolemi aaqqissuutassarsi. Tassalu Sisimiuni utoqqaat højskolernissaat. Ukioq manna aamma utoqqaat maani højskoleq kisianni tassa taakku sinerissaminngaanneersut aamma peqataallutik. Kisianni ukiuni kingullerni maani Sisimiuni utoqqartagut taakkua aallaaviginerullugit ileqqoqalersimavusi aamma tappikani højskolertittarlugit maannakkullu decembarip aallartereersimalernerani taanna pisussaavoq siusinnerusanguatsiarunaraluarpoq immaqa ukiup ingerlanerani. Taanna qanoq aaqqissuussaq ilusiligaava højskole nammineq imaluunniit utoqqaat peqatigiiffiata qanoq aaqqissimanerparsi? Taanna aallaaveqarpoq. Taamatut utoqqaat nunatsinni højskolertarnerat Sisimiuni utoqqaat højskoleqqaarnerannik aallarneqarsimavoq. Taassumalu kingunerisimavaa sinerissami utoqqaat peqatigiiffiisa kattuffiat suleqatigalugu sinerissami utoqqarnik højskolertissalersimaneq. Taanna sineriak tamakkerlugu højskolertitsisarneq aallartimmat soorlu Sisimiormiut siullermeernermi amerlaarsuullutik ilaasimasut malugisimavaat ikittuararsuit akornamminni ilaasinnaanngortut allanik aamma ilaasoqartussaammat. Taamaattumik maaniittorlu højskole nammineq aamma misigisimasarput soorlu inissaarunneqarlutik, sipporunneqarlutik, tusarnaartuinnartullu pisarlutik. Taannaana ukiuni kingullerni soorunami eqqaallattaartarmassuk eqqarsaatigisimagipput. Ukiariartornera piffissaqaleriarpat inuerunnerput iluatsillugu utoqqaat peqatigiiffiat suleqatigalugu aammalu højskole ikinngutai peqatigiiffiat suleqatigalugit utoqqarnik naapisimaaqatigiissitsiniarluta. Taamaalilluni tassa pilersaarusiorneq una ingerlateriaratsigu tassa ataasinngorpat aallartissaaq tassanilu annerpaamik utoqqaat aamma peqatigiiffiani siulersuisut aammalu højskolep ikinngutaani siulersuisuusut imatut nuannerunarnersiuilluta aammalu nalunnginnatsigit tamatuma nalaani allat ukiullit ulapputtartorujussuit taamaattumik utoqqaat saaffigisimavugut qujarussimavaallu aammalu neriuppugut suli nalunaartut amerlasoorsuunngimmata aamma nalunngilarput piffissaq aatsaat tikikkaangat utoqqaat ilai takkutiinnartartut nalunaanngikkaluarlutik immaqa eqqarsaatimikkut nalunaarput kisianni tassa puigorpaat. Kisianni tassani kajumissaarutigissavarput aamma ullumikkut immaqa højskole allaffiata ammanerani nalunaanngitsoorsimasut sianerlutik tikilluaqqunartorujussuummata ataasinngorpat qulingiluat qeqqa aallartinnissatsinnut tassa nalunaarsimanngikkaluartulluunniit ilaajartorsinnaapput. Tassa taanna pilersaaruteqarfigereerassiuk soorlu ullut ingerlanerini piffissaq qanoq ilinerini tamakku sammisassat aalajangersareerlugit. Ilissi højskolemi tamakku aalajangersarpisigit imaluunniit utoqqaat aamma tassunga aalajangersaralaappat? Tassa ataatsimeeqatigiinnermi taanna aaqqinniarneqarpoq. Taamaalilluta inissalersorpunga aamma ilaatigut iluatsittaqattaarpaa soorlu utoqqaat peqatigiiffiat neriorsuuteqarsimavoq timersortarfimmi juullerpalaartoqarnissaani nerriviup qaaniittussani naneruutinik pinnersakkanik sanassallutik. Tamakku tassa iluatsillugit pingasunngornikkut suliassaraluatik soorlu højskolemi nuuinnarlugit tassani suliarissavaat allanik ilallugit. Taamaattumik nuannerpoq massakkut ukiuni kingullerni utoqqaat peqatigiiffiini aamma ilaasortat inuusussiartoramik tassa ilaatigut aammalu oqarsinnaavara immaqa 70-inik ukiullit ullumikkut utoqqaagisassaajunnaarsimallutik uagut meeraanertinnut sanilliukkaanni. Taamaattumik pisinnaasorujussuugamik ilaatigut akuersaarpaat allaat sisoqqanniarput. Ila oqarput utoqqaat sisoqarsinnaapput. Aamma sisoraatinik atiserusunngitsut ajaappiarsuinnarlutik pisullutik ingerlasinnaapput. Taamaattumik aamma atuagalliutitoqarsuit pigisagut sukkut tamaani ilinniartuutitta qupperartagaat. Aamma tassa qupperaarusuppaat. Soqutiginnipput. Meeqqerivinni meeqqanik imaluunniit angerlarsimaffinni meeqqanik paarsisartut saaffigineqassapput sisamanngornikkut qaaqqullugit illunnguusiorniarput nammineq kipparissumik oqarput uagut ammalortoq taanna qaammaasarinngilarput, taanna Avanersuarminngaanneersuuvoq, naggueqatitat sanasarpaat. Kisianni illunnguusiarisartakkagut assilillugit kipparissumik sanassaagut, taannalu qalialerlugu imaluunniit qilaalerlugu taavalu matullugu. Tassani juullerpalaartut isikkulerlugu meeqqanik qaaqqusiffigissavaat aammalu højskolep eqqaaniittoq illunnguaq ujaqqanik imaluunniit issunik qammalik ujarattaqarpiannginnami. Taanna aamma iserfigalugu imaluunniit iluanut meeqqat isertillugit assigiinngitsunik oqaluttuullugit. Taamaalillutik juullerpalaartinniarpaat. Aamma alutornartoq Naleqqanut tunngasoq højskolenut ilinniartitsisup Timuutup ingerlataa aamma sammilaartussaavaat. Pinngitsooratik aamma tamakkuninnga ilisimasallit imaluunniit qaatuussisut suli akuummata. Soorunami aamma isiginnaartitsissamaarput. Erinarsoqattaarniarput, tussiaqattaarniarput, oqallinniarput, sanalunniarput. Ila aamma naggueqatitta filmiutaannik, filmiliaannik aamma isiginnaarniarput. Kiisalu aamma ulloq tallimanngorneq naggaserlugu bankorniarlutik. Tassa matoqqasumik iluminni. Taanna aamma qilanaarisorujussuuaat. Aap. Tassa sapaatip akunnerata tulliani taanna aallartittussaq taamaalillugu annertungaatsiartumik eqqaatsiareerakku, allamut, aap, sakunnginninni nappaariaravit. Aap. Ilassutissaqalaarunarputit. Tassaana aamma kingullermik ippassaq oqaloqatigeqqikkakka taakku pilersaarusioqataasut. Aamma kissaatiginartimmassuk taakkua naggueqatitta filmiliarpassuit videonngorlugit pissarsiarisimasagut tassa immaqa inuunitoqqaminnik tammatsaaliuillutik ila pissusii immaqa qanillattorluarlugit qanoq iliortaatsit takutillugit tassa illuikkiortarnerit, eqaluit atorlugit qamusiortarnerit ila sikukkut allusiortarnerit. Aammalu tuttunniartarnerit, aavartarnerit assigiinngitsut tamaavisa filmiliarisimagamikkit. Taakkua alutornaqimmata aamma illoqarfimmiunut tassa marlunngorneq sisamanngornerlu tulliani. Unnukkut arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aamma tassani kikkulluunniit akeqanngitsumik filmeriartinniarpagut. Tassa taanna maannakkut manna immaqa piffissaq iluatsillugu illoqarfimmiunut aamma kajumissaarutigissallugu. Alutornartorujussuupput tassa naggueqatitta namminersulernerminnut atatillugu. Tamakku aamma katersupallassimavaat. Videoliat pornit 18-it pigaagut naggueqatitta taamatut sanasimasaat. Uagulli illuatungiliunniartakkagut annikitsuararsuisarlutik nunatsinninngaanniit. Immaqa paalu nuliassarnikkut tamakku allallu filmit, immaqa allamiut filmiliat. Uagut kisianni akornatsinni nammineq immaqa qanga inuunitoqqamut, siulitta inuunerannut tunngasunik tammatsaalinissamut tassuunakkut kingusinnerungaatsiarpugut. Aap, tassa taakkua pisussat assigiinngitsut utoqqaat højskolernissaannik ingerlanneqartussat neriussagut nuannisarfigilluarumaaraat. HC uterfigeqqilaarusuppakkit tassa maannakkut juulli qanilliartormat. Immaqa paaserusunnalaarsinnaavoq illit massakkut Danmarkimi najugaqalernikuugavit tappavani imaluunniit tasamaniunerpoq nunatsinnilu juullertarnera illit nammineq inuttut qanoq assigiinngissutaatigut malugisarnerit oqaluttuutilaarsinnaavisigut illit qanoq nammineq misigisarnerlugu? Asukiaq. Tassami kisianni juulli taanna Danmarkimi nunap pissusia avatangiisillu taakku allaanera pissutigalugu tassuuna malugilluartarpara. Aamma uanga illoqarama illoqarfiup avataani nunaannarmi. Taava aperiaraangami orpiillu Qaqortumi qalipassimalerlutik. Tassa. Taava ilaannilu ilaquttakka illoqarfinni juullisiortarlunga. Tassa juulli misigisarnera taamaakkaluartoq Kalaallit Nunatsinni ililluni. Kisianni taamaattoq avatangiisit allaallutik. Qallunaammi aamma tassa ileqqoraat, naalagiarneq ajortulluunniit juullimi naalagiartarlutik ila. Aamma Kalaallit Nunatsinni nalunanngilaq taamaaliartortoq. Tamakkununnatigut assigiittorujussuupput. Tassa juulli tamarmi pingaartittarpaat soorlu oqartartut, ukiumut taasinnarluta uagut naalagiartarpugut juullimi. Taamaattoq kisianni taakku imaanngilarmi tamanna tuttut tassaasut inuit ilaannut taanna pisarpoq. Kisianni taakku assinginik juullimilu eqqormoortarnerit maani takusartakkatta assinginik pisoqartarassi. Assigiinngitsorujussuunngillat tassa pissutigalugu juullip nalliuttorsiorneqartarnerata maani pissusia qigami annertuumik qallunaat pisasianni. Oqartoqarniartarmat soorlu Danmarkimi tamakku juullisiortartut kalaallit juulleraangat nunatsinni juullertarnera maqaasisarlugu illimmi aamma maqaasisaraluanngiliuk? Tassa ilaquttakka ilagisarakkit tassa annerusumik maqaasisanngilara. Taamaallaat nuannarisarpara ulluni tamakkunni oqaluttartut nuutaat imaluunniit Bonnimi allalluunniit tamakku kalaallisut juullisiutaat tusarnaassallugit. Takuat piffissarput naammatsiliivimmat Laasi højskolemi aamma siornatigut juullisiortoqartarpoq ilinniartoqaraangat kisianni massakkut ukiaaneraninngaanniit ilinniartoqartarneq unitsinnikuugunarmat maannakkut ukioq manna højskolemi juulli qanoq atorneqassava? Soorunalimi pinnersaalaarpugut, aamma suli pisoqartussaammat tassa utoqqaat aamma assigiinngitsunik juullerpalaartunik suliaqaqatigiissussaagatsigit aamma taanna qilanaaraarput, immersussavaat. Taannalu aamma utoqqaat pereriarpata tullinnguuttut aamma taakku qanittunnguakkut saaffiginnittut aamma juullingajalernerat tikillugu højskolemi aamma ulikkaarlugu inoqartussaasoq illoqarfimminngaanniit. Taamaattumik kisianni tassa juullikkortaviini ulluni juullisiorfinni matoqqassaagut. Taavalu juulli ukiortaalluni akornanni piareersariarluta januaariminngaanniit tassa sinerissaminngaanniit maanngaanniillu ilinniartut 52 aallartittussaavagut. Taamaalilluta qutsavigisinnaanngorpassi H.C. Petersen, aqagu arfininngornermi højskolemi nalunaaqutaq sisamaniit klima, tassa silaannaap imaluunniit silap pissusia pillugu oqalugiuteqartussaq iluatsitsilluarniarna aammalu Danmarkimi angerlaqqittussaagavit apuulluarniarina juullimilu taamanikkussamut juullisiorluarniarisi. Laasi, Laasi aamma illit qutsavigaatsigit, neriuppugut utoqqaat højskolerpata aamma nuannisarluarumaartusi aammalu ilissi juullisiorluassamaarniarisi taamanikkussamut. Qujanaq ilissilu. Taavalu tassa aallakaatitsinerput tamaani naasinnaanngorparput, sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk unnussiorluarisilu.